pensé comme un mal nécessaire. On parle de défense en comptant les salaires. Les peuples font rempart pendant que l'or s'aligne. La peur devient moteur, le profit se résigne. La steppe est labourée par les chars alignés. Les plaines de céréales brûlent sous les obus tirés. Les villes tiennent encore malgré l'hiver de feu, pendant que l'arme tourne rentable et silencieuse. Sous le soleil, trop des promesses trahies. La guerre est régulière, précise, bien fournie. Quand l'État disparaît, le marché fait la loi, et la mort devient chiffre au fond des tableaux froids. Deux chefs sans couronne et des foules en fuite. Un fleuve voit la fin, l'enguerre ses rives cuites. Les armes arrivent mieux que l'eau ou le pain. La guerre est ponctuelle dans le désert ancien. La terre est éventrée pour nourrir les marchés. La roche vaut plus que l'homme dans les accords signés. Minerai contre fusil, contrat bien validé. La souffrance est cotée, le sang intégré. Quand l'État se retire, le sable fait la loi. Les cris sont engloutis par la peur et l'effroi. La guerre diffuse, arrange les marchands d'ombre qui prospèrent toujours quand les nations sombrent. Les armes se sont tues, mais la plaie demeure. Les hauts plateaux gardent mémoire des heures. La paix tient sur un fil que le temps amenuise, car la guerre revient quand le profit s'aiguise. Temples clos ou des ports surchargés, la peur sert de prétexte à l'ordre imposé. La guerre est disciplinée, rentable et discrète, quand le silence s'achète à coups de baïonnettes. Sous les pagodes closes, la loi porte un fusil. La foule est maintenue par la peur et le déni. Chaque tir est compté pour garder le pouvoir. L'ordre est fait de plomb, le silence d'espoir noir. Entre sable et sommet, la guerre parle bas, loin des écrans braqués sur d'autres combats. Les cargaisons arrivent mieux que les secours, quand la mort s'installe et prolonge ses jours. Tant de drapeaux plantés sur les mêmes tombeaux, tant d'armées étrangères pour un même chaos. La guerre a perdu sens mais garde investisseurs. Chaque camp connaît bien le nom de ses fournisseurs. Entre ports stratégiques et terres promises, la guerre est calculée, mesurée, divisée. La peur devient donnée dans les bilans annuels, et le feu est produit à l'échelle industrielle. Au-dessus des détroits où passent les pétroles, la menace s'élève en chiffres et en symboles. Chaque tension nourrit les bilans financiers. La guerre est une usine au profit régulier. Sous un ciel éclaté par l'éclair des roquettes, la mer regarde seule les ruines muettes de peuples enfermés dans un passé armé, pendant que l'arsenal ne cesse d'être armé. Entre mer et colline, la plaie reste ouverte. Chaque tir réveille une mémoire couverte. La tension se négocie comme un prix trop cher, et la paix reste un mot bloqué à la frontière. Quand l'État recule au profit du trafic, la loi perd sa voix sous le plomb automatique. Les armes circulent plus vite que le droit, et le marché prospère quand s'effondre la foi. Sans front déclaré ni guerre reconnue, les armes font la loi dans l'État disparu. Les ports voient passer plus de fer que de droit, et l'ordre est remplacé par la peur et l'effroi. Sur les routes brûlantes du commerce illégal, les balles vont plus vite que le code pénal. Les ventes ne connaissent ni honte ni émoi, quand l'État recule et que le marché croît. Ils ont tracé des lignes au milieu des déserts, niant langues et mémoires au nom de l'univers. Ils disaient civilisation, ordre et progrès, mais semaient les conflits dont ils feignent les regrets. Ils ont pris des compas pour découper des terres, ignorant les clans, les dieux, les liens, les repères des frontières droites, froides, sans peuple ni passé, où l'histoire fut niée pour mieux administrer. Ils ont nommé chefs ceux qui parlaient leur langue, écarté les anciens, leurs lois, leurs coutumes. Quand ils sont repartis, laissant l'ordre bancal, le feu couvait déjà sous le vernis légal. Aujourd'hui, ils observent depuis leur parlement les guerres qu'ils ont semées bien avant les tourments. Ils vendent des solutions, des armes,
donnent des conseils aux plaies qu'ils ont ouvertes au nom du même soleil. Ils parlent aux foules, frappant les tribunes, mais baissent les yeux devant l'or qui s'accumule. Costumes ajustés, discours bien ficelés, la guerre est décidée loin des peuples comptés. Ils disent patrie, menace et intérêt, mais signent des décisions qu'ils n'ont pas pensées. La démocratie joue sa comédie lente quand la guerre se vote dans des salles absentes. Ils réarment le monde en parlant d'avenir, mais l'avenir s'écrit dans le bruit des tirs. Quand l'histoire demandera pourquoi tout ça, on dira parce que ça rapportait, voilà. Ils diront qu'ils ne savaient pas, qu'ils n'avaient pas le choix. Pourtant, loin des bons, des contrats faisaient loi. Quand le silence tombera sur les lendemains, il restera des ruines et des vainqueurs invisibles.